Ji̱ Kuɔth diaal ci nɛ nyɔk ciöl jɔk kä ŋi̱i̱cdan in te kɔn thi̱n rɛy juɔkä kɛɛliw, te kɔn kä lesson rɛwdɛ kä quarter in diɔ̱ɔ̱kdiɛn kɛ jɛ ruɔ̱n 2024 mɛ kä buk in cɔal i̱ Mark. A walɛ wä kɔn kä cäŋ ɛn ŋuandiɛn, The Secret of Jesus Ministry. The Secret of Jesus Ministry. Canɛ riet ti gɔw, canɛ kɛ liŋ ni kä tukdɛ kɛ cäŋ ɛn jol wä kɛ cäŋ ɛn rɛwdɛ mɛ cäŋ ɛn diɔ̱ɔ̱kdiɛn kɛ tin gɔw diaal tin ci Kuäär Yecu kɛ la̱t ni kɛ ciötdɛ kɛ jaakɛ kɛ tukdɛ kɛ yiey ti jiäk raar, kɛnɛ ɣöö lät tin gɔw tin cɛ la̱t kɛ cäŋ lɔ̱ŋä. Ɛ walɛ ruac kɔn kɛ cäŋ ŋuandiɛn in cɛ lar i̱ ta̱a̱ in te rɛy la̱t Yecu. Ta̱a̱ in te rɛy la̱t Yecu Kritho. Ɛ jɛn banɛ bi liŋ ɔ kɛ jɛn cäŋ ŋuandiɛn ɛmɛ. Kä ram mi ŋut in bi kɔn luäk ɛ dämandan ni David in ci kɔn jɔwdɛ liŋ throughout the week. Canɛ lɛt kɛ banɛ pal bä kɛ kui̱diɛn kä banɛ kɛ support kɛ la̱t kɛnɛ lɔŋ rɛy Kua̱ran Yecu Kritho. Kä tɛth lɔcda kɛ jäl yɛn kɛɛl kɛ nɛy, kunɛ yɛl lim ɔ, nyuakɛ jɛ kɛ mɛth ni kɔn. Larɛ nɛy wee in dɔ̱ŋ dee rialikä kɛ jɛ bä gɔaa. Kɛnɛ wee in dee nɛy partner up kɛ yɛ kɛɛl kɛ ɣöö dee ruacni Kuɔth ti gɔw ti dee kɛ wä kä nɛy diaal ca kɔn cɔl ɔ Kuäär ni Yecu Kritho cɛ min ci kɔn nɛn. Ɣöö bia kä yɛn diaal kä cɛ lar i̱ guɔ̱ɔ̱rɛ bä kɛ ɣöö bɛ kɔn jakä ɣöö kɛ kɔn dep rɛc kiɛ kɔn dep nath. In this context, kɛ kɔn la̱t kɛ ɣöö bi kɔn ruacni kɛ bi kɔn kɛ wä dee kä nath. So kɛ gua̱th mɛ bɛ dämandan ni David bɛ ku jakä ɣöö jɛn bi ben ɔ bɛ ben pal, bɛ cu wä rɛy lesson kä danɛ ni cä ji̱ ciöl yɛn yiëë Kuɔth dämandan tɛth lɔcdä kɛ your time kɛnɛ your commitment. Ɛn bi Kuäär Kuɔth bɛ te kɛɛl kɛ ji̱ kä bɛ ji̱ poth. Thank you. Gɔaa, ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ Sister Nyɔn kɛ gua̱th yɛn nyɔk mi käm yɛn ɛ kɛ jɛn cäŋ ŋuandiɛn mɛ a liak te Kuoth kɛ cɛ kɔn yop. Kɛ ban ruacdɛ ben nyɔk mi kuɛn kɔn ɛ nyɔk kɛn wal. Kɛn kɔn ni ŋuan ni diaal ni lat canɛ laŋ mi tɔt. Ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kuɛn diaal kɛn piny ko ci ni nɔŋ nɔni gua̱din kä cäŋ ŋuandiɛn kɛ bakɛ ruacdu ni diaal. Ŋi̱i̱c ni gua̱din kɛ lɔŋ yiëk ni mun gɔaa ko bi ruacni ji̱n ni ci kɔn. Lɔcdä tɛth ko ci ni diaal thiec ci di cu kuɛn. Amen. Ɛ cäŋ mi gɔaa rɛy juɔkä mi luc kɔn Kuoth tɛth lɔaac ɛlɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ kɛ jɛ kɛ cɛ kɔn yop. Kä cɛ kɔn nyɔk rom ni kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ. Cuɔlä kɔn diaal ce̱t mi la kɔn a lɛ ni wän kä cäŋ ŋuandiɛn mɛ ca gɔr tɛ̈ in te rɛy la̱t Yecu. Tɛ̈ in te rɛy la̱t Yecu dɔ̱ŋ dee da̱a̱n rɔɔdɛ thiec kiɛ bɛ ca̱r ɛn ɣöö kä ŋuci la tɛ̈. Tɛ̈ gua̱thni ti ŋuan dɔ̱ŋ dee kɔn liŋ kɛ dup ti gööl, dee kɔn liŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi bɛl kiɛ duɔ̱ɔ̱p mi duer. Kä dee tɛ̈ duɔ̱ɔ̱r bä mi dee a lut la mi diaam mi gɔaa. Ya dee mi jiɛɛk bä dee ni tɛ̈. Kä dee mi gɔaa bä dee ni tɛ̈. Normal mi ruac kɔn kɛ ɣöö i̱ ŋu la tɛ̈ rɛy la̱t Yecu Kritho ɛ luɔt mi gɔaa dee kɔn go̱r ɔ banɛ liŋ ɛn tɛmɛ mi lut ni mɛ jɛ. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱dan ɣöö dee kɔn mi ciɛn ɛmɛ dee kɔn liŋ mi ca wä tran kɛ tɛmɛ rɛy la̱tdɛ. Mi ca wä tran kɛ tɛmɛ rɛy la̱tdɛ dɔ̱ŋ daa duɔ̱ɔ̱p in luäŋ a duɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ. Kiɛ da̱ŋ daa duɔ̱ɔ̱p in la nyin ka jakä bi kɛn gɔw. Ya mi ruac kɔn jɛn duɔ̱ɔ̱p mi ce̱t kɛn ɛmɔ. Tɛ̈ rɛy la̱t Yecu bä ruacni kɔn kɛ mɛn dee gɔaa ɛn ci kɔn ɛ ŋäc in tɛmɛ. Kä dɔ̱ŋ ɛ jɛn in jɔc ɛn ɣöö la lua̱ŋ in lät tin gɔw tin kuɛn kɔn kɛ ɛn ca lat ɛmɔ. Ya ɛn tɛ ŋot ɛ kuɛn kɔn ni kɛ jɛn Baibol mɛni Baibol mɛni kɛ Mak ciek 1. Bok ni Mak ciek 1 ŋot Mak bi ruac ni jɛn kɛ kɔn. Ciek 1 bɛth 35 a wäni kä 39. Mɛn ca lat thi̱n gua̱a̱th ɛmɛ ca gɔ̱r kä thok Nuɛɛri lat Yecu kɛ ruac kä Gɛlili. Kä kɛ run duaŋni puɔ̱ɔ̱dɛ cu Yecu ker kä cuɛ jiɛɛn wëë gua̱a̱th mi thil naath. Kä cuɛ laŋ ɛn wi̱ni. Kä cu Simon kɛnɛ nɛy tin te kɛ jɛ kɛɛl kɛ guɔ̱ɔ̱r. Kä mëë ci kɛn ɛ jek Cukɛ jɛ jiök i̱ nɛy diaal go̱o̱r kɛ ji̱. Kä cuɛ kɛ loc i̱ wanɛ nhiam wi̱i̱ni thieekä tɔ̱tɔ̱. Kɛ ɣöö dee ruac Kuɔth wä lat thi̱n bä. Kɛ ɣöö ɛ jɛn min bäkɛ bä bɛ la̱t. Kä cuɛ rɛy ciëëni Gɛlili, cuɛ wä rɛy ciëëni Gɛlili latdɛ ruaacni Kuɔth rɛy lueekni dul palädiɛn. Kä woc yiey ti jiäk kä naath. Mi dee kɔn thiec ruɔ̱n wanɛ. Ɛ ɣöö ruac canɛ kuɛn ɛn tɛmɛ mi ci Mak gɔ̱rä kä cuk kä bɛth in 35 wec in 39 kä 61. Kɛ ŋuni den ɛ ka̱n tɔ̱ la ŋi̱i̱cni tin gɔw thi̱n, tin ci Yecu kɛ la̱t ɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Tin den ɛ ka̱n thi̱n ɛ la ŋi̱i̱cni tin gɔw pa̱ny gɔaa kɛɛliw. Duŋni ɣöö tɛɛdɛ ŋi̱i̱cni ti gɔw ti go̱r ɣöö den ɛ lɛɛr ɛ cärdan. Ɣöö dee kɔn lat nɛmɛ Yecu lat ɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Nɛmɛ bä mi Yecu lat ɛ bä gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɛ nɛmɛ kɛ nɛmɛ. Tɔ̱tɔ̱ kɛ ŋuni tin ci kɔn kɛ jek ɛn tɛ̈ dee kɔn kɛ liny kiɛ dee kɔn kɛ kuany kiɛ den ɛ kɛp rɛy kɛ nɛmɛ. Ya, mu kɔn rɛy ruac cɛ dee min ci kɔn liŋ ni wän kä. Ci kɔn jek i̱ in puɔ̱ɔ̱dä ci Yecu cɛ kɛɛr. Ɛ jɛ riet in kɔa lat kɛ nhiam kä bɛth in 45, cuɛ kɛɛr kɛn kɛɛr jɛn baaŋ wa cuɛ jiɛɛn. Kɛn jiɛɛn jɛn lɔrä wa cuɛ wä gua̱a̱th, cuɛ gua̱a̱th wä go̱r, ɛ gua̱a̱th mi tekɛ pɛl piny mi thil ni di nyin ŋuan. Kɛn jiäkni gua̱a̱th bä kärɔa wa cuɛ min wä kɛ jɛ wi̱ni cuɛ cu wä la̱t. Min wä la̱t wi̱ni ɛ wä bɛ la̱t. Min wä la̱t wi̱ni ɛ ɣöö ni Yecu go̱o̱r ni gua̱a̱th bɛ wä la̱ŋ thi̱n. Mi ruac kɔn kɛ kui̱ läŋä lat kɔn mɛn la kɔn a cɔl wä pal. Guäth ni nyin ŋuan mi kɔn wä pal kä thokdan. A kɔn la dɛw la ka lotdɛ. Lotdɛ ruac kɛ Kuoth. Gua̱a̱th in thiec kɔn kɛ duɔ̱ɔ̱r. Kä lotdɛ pal in pal kɔn Kuoth kɛ jɛ kɛ diit kɛ kuën Baibol kä kɛnɛ laŋ. Ɛn ɛ ku Yecu ɛ lɔ latdɛ ni puɔ̱ɔ̱dä bakä ɣɔaa ɛ laŋ. Ɛ ɣöö jɛn bɛ jiɛɛn bɛ wä laŋ. Ca cɔl i̱ ciaŋ mi lät Yecu ɛ kuɛn dee tin go̱r kɔn banɛ kuɛn kä cäŋ ŋuan wä kä cäŋ in dhiecdiɛn kɛ cäŋ kɛ tin lät Yecu ɛ kɛ cäŋ kɛ cäŋ kɛ cäŋ rɛy ciɛŋ kɛ dee rɛy tɛɛkɛ ni wän. A ta̱a̱dɛ ɛn ɣöö bɛ jiɛɛn bɛ wä gua̱a̱th mi bɛ wä laŋ thi̱n, gua̱a̱th mi te pɛl piny. Ɛ ca lar ɛ ruaacni ŋi̱i̱cɛ duël gɔ̱r bok duël gɔ̱r cäŋ lɔ̱ŋ ni mɛn ɣöö ɛ jɛn kɛl in di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ rɛy tëëkɛ Yecu ɛn ɣöö ba laŋ. Thuk Kuɔth ti gɔw ɛ lat kɛɛliw, ci Mɛthiu ɛ lat, kä ci Mak ɛ lat, kä ci Jɔ̱ɔ̱n ɛ lat ɛn ɣöö mi go̱o̱r Yecu ɣöö bɛ duɔ̱ɔ̱r lat, mi la kɔn ɛ lɛpɛ kɛ nhiam i̱ bɛ tok ɛ lat ɛ lɛni kɛ diaal, ɛ ɣöö bɛ buɔ̱m bɛ go̱r kɛ laŋ. La jiɛnɛ bɛ wä gua̱a̱th mi bɛ laŋ thi̱n kɛ pɛl piny. Nɛmɛ bɔ, a jɛn ɛn ca cɔl i̱ la tɛ̱̈ɛ̱̈ in jak Yecu kä ɣöö i̱ bɛ buɔ̱m. A jɛn tɛ̱̈ɛ̱̈ in jak Yecu kä ɣöö i̱ bɛ buɔ̱m ɛn mi ce̱tkɛ min ci kɔn kuɛn tɛ̱̈ɛ̱̈. Ɣöö bi Yecu jiɛɛn ɛ lo̱ bɛ wä laŋ. Gua̱a̱th ɛ laŋ kɛ Yecu ɛ ce̱t min ci kɔn kuɛn. Ci cäŋ lɔ̱ŋä cɛ thuɔ̱k ni pal. Ci cäŋ lɔ̱ŋä cɛ thuɔ̱k ni pal. Kɛ jɛn cäŋ jol mɔ liep ji̱ kɔaar Yecu tin ŋuan ɛn ɣöö bi Yecu wä ŋi̱i̱c. Bɛ ku luny wi̱c, bɛ ku ben ŋi̱i̱c kɛ ŋi̱i̱c in di̱i̱t kɛ ɣöö pan ɛ cäŋ lɔ̱ŋkä ci wä ni jɛ rɛy luaak Kuɔth gua̱a̱th palkä. Guic jɛ dee ku ben ŋi̱i̱c raar gua̱a̱th in te nɛy diaal tekɛ wanɔ. Liep ji̱ kɔaarɛ jɛ mi ce̱t ba te Yecu kɛ ca̱r dɔ̱diɛn ɛn gua̱a̱th mi ce̱tkɛ nɛmɛ. Wa kɛn ɣä guic ni ɣöö bi luny ni jɛn wi̱c kɛ ɣöö bi ben ŋi̱i̱c kɛ jɛn gua̱a̱th mɔ kɛ Kapernaum. Cu car bä bɛ lɛ wä nɛy kɔ̱kiɛn. Min ci kɔn kuɛn kɛ bɛth in 36 a wä bɛth in 39. Cɛ di min ŋäc kɔn ni wän kä mi lät Yecu duɔ̱ɔ̱r. Dɔ̱dɔ̱ cɛ jal lät ɛ ba. La laŋɛ kɛ ɣöö bɛ gua̱n dɔ̱dɔ̱ bɛ thiec. Bɛ thiec kɛ laŋ. Nɛmɛ jɛn cɔl kɔn ɛ ciaŋ Yecu thil kam mi te thi̱n i̱ ciaŋ. Ciaŋ Yecu mi te thi̱n i̱ ciaŋ. Kä Mak cuɔp 6 bɛ 46. Ca kɔn com guamɛ ɛ jɛn kuäär ni Yecu kɛ ɣöö ca ciaŋdɛ ŋäc kɔn ɛ mi cia ciaŋ kä raan mi gɔaa mi ɛ jek i̱ jɛn ta̱a̱ in dee tëk raan dee tëk jɛ kä gɔaa kɛ jɛ la go̱o̱rɛ ɣöö bɛ nɛy kɔ̱kiɛn mɔ bɛ kɛ cual thi̱n. Mak cuɔp 6 bɛ 46 tëëkɛ ruac mi Yecu lat guamɛ mi cɔɔl kɔn kɛ jɛ. Ca gɔ̱r nɛnɛ kä kɛ kɔr kä min cɛ kɛ lar ɣöö kua wä kɛ mal. Cuɛ wä wi̱i̱ pa̱a̱m wä pal. Jal Yecu kɛnɛ ji̱ kɔaarɛ rɛy tëëkä ji̱ kɔaarɛ ti ŋuan. Jɛn ɛmɔ la nɛn kɛ mɔ lät Yecu ɛ ɣöö bɛ wä laŋ. Tha̱a̱ŋ gua̱nh bɛ wä ɣöö bɛ wä laŋ kɛnɛ ji̱ kɔaarɛ kɛɛl. Kä tha̱a̱ŋ gua̱nh ɛ do̱ bɛ jiɛɛn ɣöö bɛ wä laŋ kä rɔadɛ. Kä Luk ciök 3 bɛ 21. Tëëkɛ ruac mi ca kuën kɔn thi̱n ɛn wanɛ mɛ. Ca lar tɛmɛ mëë ca naath diaal lak kä ca Yecu lak bä. Cuɛ wä pal kä cu nhial lɛ. Tëk Yecu kɛɛliw. Lotdɔ ɛ jɛn laŋ mɛ a jɔc thi̱n. Tha̱a̱ŋ gua̱ni mi laŋ, mi laŋɛ tëëkɛ gua̱a̱th in dee a laŋ thi̱n kɛ gua̱a̱th kä dee ni laŋ bä kɛ wɛɛr kɛɛliw. Kɔn a nɛn ni ɣöö la jiɛn ɛ bɛ jiɛn bakä kɛ bɛ rɔw ni po̱o̱dä ɣɔaa. Do̱ bɛ wä laŋ. Duŋni ɣöö ciɛ jɛn po̱o̱dä ɣɔaa mɛ kä rɔɔd a laŋ thi̱n ɔ. Tëë thi̱n bä mɛni ɣöö la wi̱i̱ a laŋ bä. Bɛ jiɛn ni kɛ thok thiaŋ kä bɛ wɛɛr kɛɛliw bɛ wä thuk lɛ do̱ kɛ laŋ. Mi go̱r kɔn a thi̱n a ŋi̱i̱c mi ce̱tkɛ ni mɛn tɛ̈ ɣöö dee ni liŋ. Wee jɛ ciɛ dee a cop lɔcdan a gɔaa ɣöö ɛn ɣöö laŋ kɔn. Ɛ jɛn ɛn go̱r Kuäär Yecu ɛ dee ni la̱t. Ɛ ɣöö banɛ laŋ ɛ jɛn ɛn go̱r Kuäär Yecu ɛ dee ni la̱t. Mi dee ni jɛ la̱t go̱r ɛ bi kɔn mi la Yecu a lɛt. Bi kɔn ɛ kɔn ŋa̱c kɛ ni. Kä lɛt ɛ jɛ di. Ci kɔn jek Yecu lɛt jɛ kɛ gua̱th ti ŋuan. Tha̱a̱ŋ gua̱thni di rɔɔd muc kɛ gua̱a̱th mi dee pal cɛ di min te pal dee nɛɛr. Di pal kä diɔ̱ɔ̱k cäŋ kiɛ di pal kɛ gua̱a̱th mi ciɛk kiɛ gua̱a̱th mi bɛ̈ɛ̈r. Kɛ gua̱a̱th mi rɛl rɔ go̱o̱rɛ jɛ dee kɔn gua̱a̱th dhil ka̱n kɛ ɣöö banɛ dhil pal. Banɛ Kuoth dhil go̱r kɛ laŋ kɛ dee rɔɔdɛ. Nɛmɛ ɛ jɛ riet in ca kɔn com kɛ jɛ ɣöö dee ni Kuoth dhil go̱r kä dee ni dhil laŋ. Banɛ Kuoth banɛ jɛ pal cɛ ri mɛn Yecu na jɛ lɛdɛ. Ɛn ɣöö laŋ kɔn ciɛ mi thil luɔt. Ce̱tkɛ mëë tëëkɛ luɔt kä Kuäär ni Yecu kä ŋäc kɔn mi lät Yecu ɛ. Ŋäc kɔn mëë ci Yecu lat kä ŋäc kɔn, ŋäc kɔn ɛ bɔ ŋäc Yecu gua̱a̱th in te gɛm kɛɛliw mi tëë thi̱n. But kɔn kui̱c kɔn gua̱a̱th in te gɛm thi̱n, kui̱c kɔn min ca kɔn nyuuri kä dup rɛy dup tëëkädan. Kui̱c kɔn min ti jɔɔdan pɛl kɔn tin ci duɔth jɔk ruëëc bä. Duŋni ɣöö min jɔɔc ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö kɔn liŋ ɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mɛ la tɛ̈ ɛn lät Yecu ti, lät Yecu ti diaal mëë tëë wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɣöö bɛ Kuoth ɛn la gua̱n bɛ thiec kɛ laŋ. Bɛ mɛ lätdɛ bɛ pul lat. Kä kɔn ca kɔn com ɛlɔ̱ŋ rɛy riɛn Kuɔth kɛ dup ti gööl ɛn ɣöö mi laŋ Yecu ɛlɔ̱ŋ cɛ gua̱a̱r mi bɛɛr cɛ ka̱m laŋ. Kä jɛn a Kuoth mi ben jɛn la raan. Kä kɔn nɛy tin ku la nyuan kä ji̱ dueeri ti go̱o̱r luäk ni ciaŋ ti rɛy muɔth ti thil buay. Dee kɔn gua̱a̱th läŋkä ku la jakä mi dee di̱t a pa̱a̱r kä ŋu. Ce̱tkɛ min ci Yecu ɛ nyuɔth kɔn tɛ̈ bumɛ min dee kɔn cuɔ̱ŋ ɛ jɛ kɔr Yecu ɛ la ji̱ ŋäth ɛ tuɔɔk. Ciɛ kɛ ɣöö ruac kɔn kɛ gua̱ndan ni ciaŋ rɛy laŋ pal. Lɔcdä tɛth Kuoth dak kɛ wec ri kɛɛl kɛ ni. Lɔcdä tɛth bä kɛ tɛn nyuɔth ni gua̱din rɛy riɛn mi lat kɛ. Moc ni ni gua̱di̱n kɛnɛ päl piny nhiamdu ko. Dee ni nhɔk ni gua̱a̱th dee kɛ ruac kɛ ji̱ kɛ jɛ ci ri min ci lip kɔ gua̱di̱n ɣööŋ ko ji̱ nhɔk ni kä nhɔk jɛ dee kɛ ruac kɛ ji̱ ni ciaŋ thil lɔ. Lɔcdä tɛth kɛ wee kɛɛl kɔ ni diaal thil ŋa̱th ci Kuäär di. Amen. Ca ka̱m kɔn bä luaŋ mɔ wa bia nhiam kua̱r ni Kuoth kiɛ kɔm kuäär ni Kuoth boldly, kä bi kɔn tin go̱o̱r kɔn kɛ kiɛ tin dak kä kɔn bɛ kɔn kɛ ben ka̱m kuäär ni Kuoth kiɛ bɛ kɔn kɛ ben present rɛy pal kɛ ci Yecu kɔn ŋiɛc kɛ pal. So ɛni kuanɛ jɛ use kɛ one power mi ci kuäär ni Kuoth cɛ ka̱m kɔn kä ci Yecu use kɛ bɛ min bɛ lat, bɛ ŋa̱c ci di̱i̱di. Bi kuäär Kuoth bɛ te kɛɛl kɛ yɛ banɛ lɛ jɛ kɛ cäŋ dɔ̱diɛn. Amen.